tuzan ca ruah hna si ti ka duh. Matthai ngan pakhat me pakul le pakhat. Fapa hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Cathiang kan rel Bawipa thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuzan ah Christmas thawngṭha timi he subtitle bantukin chet pali hrawng tein thazaang peknak chim ka duh. Pakhatnak ah Christmas hi vawleicung mi vialte nih zumtu he zumlotu he Christmas kan i ngeih cio mi si. A bik in commercial pawl, thil zuar pawl, te ko si lo ti. Business a tuahmi pawl le bang nih cun Christmas an ngei tuk zeicahtiah an nih an business i tampi thil an zuar khawhnak ah a si ve. Cu ve bantuk in zum lotu zong nih a phunphun purpose in Christmas an a kem kik long holiday day tin zumtu he zum lotu a kem kik lo hman a si. Kan nih Laimi zong nih Khrihfabu pawl zong nih Christmas hi kan hman cio. Le Christmas i an lunglennak kha nai hrawng hna Facebook ah ka zoh le an lunglen cem mi le an lawm cemnak kha zeidang ka si lo. Chungkhar tling tein rawl kan ei ṭi hei ti le pastor zai tang i hla a sakmi chungkhar tling tein rawl kan ei ṭi lio ngaih i um hei ti rawng kha si le ka hei langhter duhmi cu Christmas hi kan ngaih ning le kan i ngaih ning la kan feeling kha a dang cio. I cheukhat cu Christmas ah zu na tuarmi hna kan um. A ngaingai ti ti lo ahcun Christmas cu lunglen caan zong a si lo. Christmas cu ke salo rual chan khat ṭhupi va hlam caan zong kha si lo, khua va ngeih caan zong si lem lo. Christmas cu a ngaingai takte ti lo ahcun Pathian nih a fapa ngaihchun te vawlei mi vialte hna kan sualnak khamhtu dingah vawlei ah a rak thlah i a kan pek caan a si. Cucaah tunai Bible ca ka relmi te kha si. Matthai ngan pakhat a hme pakul le pakhat ah a mi hna kha an sualnak chung a khamh hna lai ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nangmah le keimah hi a ngaingai takte ti lo ahcun vawlei cung cozah pawl zong nih siseh, America cozah pi zong nih hin minung hi kan sualnak hnga lo, kan sual chin lengmang sualnak hnga lo ding caah tiah upadi le law phunphun an ser i minung nih sualnak kan tuah tikah cu kan sualnak cu an kan tlaih i thong ah kan thlak i a phunphun dan a kan tat i a phunphun i hechet le maw tiah dan a kan tat i kan sual ti nak hnga lo rem tein kan nun khawh nak hnga, kan ṭhat khawh nak hnga, kan din khawh nak hnga ding caah hin vawlei cung nih a phunphun zuam cio a si. Ngakchiat lio tein cawnpiak a si, tlanval hnu zong ah cawnpiak a si, upat hnu zong a phunphun cawnpiak a si. Sihmanhsehlaw hi kan sualnak chungin ahohmanh hi a kan khamhtu le luatnak a kan pe khotu hi ahohmanh an um lo ti hi chim ta ka duhmi si. Cucaah kan Bible cauk chungah kan hmuh bantukin Genesis chung tein sual hram ah Evi le Adam kan rak tu cang i cu bantuk ṭhiamṭhiam in Rom chung zongah a kan cawnpiak i Rom a ngan paruk a hme pakul le pathum ah sualnak man cu thihnak a si ti. A sualmi vialte hna su sualnak ruangah cun zungzal nan thi lai ti kha Pathian bia a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngaihchun te kha a kan pek i cu fapa ngaihchun te a zummi paoh cu zungzal nunnak nan hmu lai ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Cucaah tuzan i Jesuh Khrih a ratnak taktak a ruang taktak cu nangmah le keimah kan sualnak vialte chungin luatnak kan hmuh khawh nakhnga, sualnak chungin luatnak zungzal nunnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a rat hi a si ti kha chim ka duhmi si. Zeidang nuamhnak ruangah a si lo, zeidang khi phunphun va tuahnak ah a si lo. Pathian nih nangmah zungzal nunnak na hmuh khawh nakhnga, keimah zungzal nunnak ka hmuh khawh ve nakhnga, kan sualnak chungin luatnak kan hmuh khawh nakhnga Bawi Jesuh Khrih kan caah ratnak a si. Zeitluk in mi van ṭha dah kan si. A ngaingai taktak ti lo cun keimah ka sualnak ruah hin nangmah zeitik hmanh ah na thi ngam bal la lo. Keimah ka luat khawhnak hnga ding caah zeitik hmanh ah keimah zaka thong na tla ngam la lo. Tahchun ah keimah kum khat thong tla ding sining law, sia thleng nangmah thong tlak ṭha la lo, Khrihfabu kan i phaw la le minung pakhat nih ni hnih cio kan in tlak piak ahcun kan luat ko lai ti khi si lo. Ahohmanh keimah ni hnih tlak keimah caah nan huam la lo. Ka chim duhmi ci si. Kan sualnak ruang caah hin Fapa Jesuh Khrih cu van siangpahrang sinak vialte, sertu a sinak vialte kha a kaltak bak i vawlei ah a ra i a thi i cuticun nangmah luatnak ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih a ratnak a si. Nihin i kan lawmh lengmangmi Christmas, nihin i kan i nuamh tukmi, kan i ngaih tukmi Christmas cu nangmah na luatnak ni a si. Zungzal nunnak na hmuhnak ni dakaw a si cu ti kha nihin ni caan ah pakhatnak ah van chim ta ka duh mi si. Pahnihnak ah van langhter ta ka duhmi cu Johan, Johan a ngan pakhat ah kan hmuh khawhmi cu a hramthawk ah hin bia a um ee ti. A hramthawk ah hin bia a um. Cu bia cu ti Pathian he an um ṭi ti. Cu bia thawk cun zeizong vialte hi a ser an si ee ti. Cu bia cu a van kal i hleiruknak ah a van kal i cu bia cu tisa a cang ee ti. Cu tisa a cang i cucu kan lakah khua a sa i cucu Fapa Jesuh Khrih a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Nihin i kan lawm lengmang mi Bawi Jesuh Khrih kan ti lengmang mi cawruainak kan timi naute kan ti lengmang mi Bawi Jesuh Khrih hi a taktak ngaingai te ti lo ahcun sertu Pathian a si. Van le vawlei zeizong vialte a sertu Pathian a si. Zeizong vialte cung i nawl a ngeitu Pathian a si. Biathlam nan rel tikah nan thinlung ah kan thinlung ah um seh ti ka duh ngaimi cu. Biathlam caṭialtu pa hi Johan a si. Gospel Johan, Matthai, Mark, Luke, John timi John caṭialtu pa Johan khi le Johan cauk ukhat ukhnih ukthum timi a ṭialtu pa Johan khi le Biathlam a ṭialtu pa Johan hi aa khatmi a si an ti. Cucaah cun hi Johan kan timi cu Bawi Jesuh Khrih kha a rak zul lengmang i Bawi Jesuh Khrih unau pa kha si le cu Johan nih cun a ṭialmi si an ti. Zei ruangah dah Johan hi i Patmos tikulh ah maw an thlak lio ah khan Revelation timi biathlampi a hmuh timi kha hi a si. A hlan lio ah cun Johan a hlan lio ah cun Jesuh Khrih hi Galilee hrawng ah ai chok ve mi, an lak te a ṭhu ve mi, mitcaw mi lakah a ṭhu ve mi, cakhawh cun a dam lomi lakah ai chok ve mi, he an pawng te i ti a ṭhu a dir mi, an rak tiang lawng an rak hmuh khawh a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih Bawi Jesuh Khrih hrimhrim nih Johan cu Patmos tikulh a um lio ah vision in mang in a chawnh i vision in a hmuhter i nihin i nan rak hmuh lengmang mi Bawi Jesuh Khrih timi hi Galilee hrawnghrang i ai chok lengmang mi tiang lawng a si lo hi. Biathlam nan rel tikah biaceihtu bawi a sinak, Satan le zeizong vialte van le vawlei karlak i ummi zeizong vialte teitu a sinak, a lianngan tukmi Pathian a sinak kha biathlam ah tampi kan hmuh khawh. Cucaah cun hi ka zawn min ah kan cawnpiak mi cu zeidah si kan ti si ahcun nihin i nan sin i a rami Jesuh Khrih hi aw mi sawsawh a si lo, naute sawsawh men a si lo, siangpahrang vialte lakah siangpahrang, nawlngeitu vialte lakah nawlngei bik, teitu vialte lakah teitu, puanrang cung i bia a ceihtu dingmi khuatluk i a liannganmi Jesuh Khrih dawh a si hi aw ti kha Johan nih a kan cawnpiak mi si. Tu ti tu tu ni caan zong a chim ka duh. Bawi Jesuh Khrih nih hin a chuak mi hi zeizong vialte a tuah khotu a lianngan tukmi Pathian, zeizong vialte a sertu Pathian dakaw a si cu ti kha langhter ka duh. Bia cu tisa a cang i kan lakah khua a sa timi te tawite te chim ta ka duh ṭha. Biathlam ah aw biakam hlun ahcun nan hmuh khawh dingmi cu Israel mi pawl nih zei an ti ti si ahcun Moses na Pathian hi Jehovah Pathian hi hmuh kan duh ee an ti. Cucaah cun rak kan hmuhter an ti. Cu tikah Moses nih a timi cu a ṭha ti i Pathian ka chimh. Sinai tlang ah rak ra hna seh kan i tong lai ti. Cu lio ah cun Israel mi cu an i tim lam Sinai tlang ah cun an kal ciammam i Moses nih a hruai hna i Pathian cu zanlei sang ah khin a ti. Mimthla le tek in a hong ra ciammam i ti an hmu ngam ti lo ee ti. A donghnak ah zeiti kha Moses na Pathian hi kir ko seh kan hmuh ahcun kan thi lai an ti. Cucaah cun Pathian hmuh cu zeiti thihnak a si ee an rak ti. Cucaah a ding tukmi Pathian cu a sualmi minung he i hmu khawh si lo. Direct zong an i chawn lo. Cucaah cun prophet hna, tlangbawi hna hmangtu in Pathian nih a mipi hna kha bia a chawnhmi hna a rak si. Biakinn chung zongah Solomon temple zongah a rak ra i meikhu in meizik in a rak lut i cuticun Pathian nih aw in bia a rak chawnh hna. Sihmanhsehlaw Johan caṭialtu nih cun zeitindah ti kha cu Pathian cu ti zeiti kha bia cu ti tisa a hung i cang i ti cucu zeiti kan lakah khua a sa Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ngaingai tein tuak sep hmanh u. Biakam hlun tiang ah cun zeitluk in dah Pathian mui hmuh le Pathian hmuh hmanh kha on an rak si lo. Sihmanhsehlaw Fapa chan ahcun Jesuh Khrih a rak rat ahcun Fapa Jesuh Khrih hrimhrim kha kan lakah khua a sa ti. Hmuh khawhnak nawl a pek hna i tongh khawhnak nawl zong a pek hna i a sunpar le ngannak a hrawm hna ti cu. Nihin ni caan ah zeitluk in dah mi vanṭha kan si. Nang le kei Fapa Jesuh Khrih kan lakah khua a sa i a ṭhu a dir i zungzal nunnak tiang a kan serpiak i hi dirhmun i a rak rat hi zeitluk in dah mi vanṭha mi thluachuak kan si ti hi chim ta ka duhmi si. Bawi Jesuh Khrih vawlei a rak rat hi ai rem ti lomi Pathian le minung ai chawn kho ti lomi i chawnh khawhnak hnga ding caah forgiveness and reconciliation ai chawn kho ti lomi sual ngaihthiam a si ti lomi ngaihthiam kan si khawhnak hnga le cun kan i chawnhbiak khawh ṭhannak hnga ding caah a si. Hlan cu atu ka chim bantukin Pathian hi direct in kanmah nih chawnh khawhnak nawl kan nei lo. Pathian thinhunnak cu minung cungah a tlung. Sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih thawngin Pathian sin Jesuh Khrih thawngin sual ngaihthiamnak kan hmu i Fapa he hmunkhat te ah i ton khawhnak le Pathian he i chawnhbiak khawhnak kan hmuhmi ngaihthiamnak le i ton khawhnak i pehtlaih ṭhan khawhnak hi Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan serpiakmi a si. Cucaah ni ni caan ah Christmas a si bantukin Bawi Jesuh Khrih vawlei i rak rat hi pa le minung kan i ngaihthiam khawhnak hnga le pa le minung kan i chawnh khawh ṭhannak hnga kan i ton khawh ṭhannak hnga ding caah a si bantukin nangmah zong midang na ngaihthiam khawh ve nak hnga ding caah a si. Nihin ni rami zumtu vialte zong midang na chawnh khawh ti lomi na na chawnh khawh ve nak hnga ding le midang na ngaihthiam khawh ve nak hnga ding caah a si ti kha hi pahnihnak ah van chim ta ka duh a si. Pathumnak ah Isaiah ngan pakua he paruk te hi van chim ta ka duh. Isaiah ngan paruk Isaiah ngan pakua he paruk ah zeiti amah cu ka duktu bawi a si lai, amah cu fim chimtu a ṭhawngmi Pathian a ti. Fim chim khuaruahhar fim chimtu tiah a ti. Wonderful counselor ti mirang holh cun wonderful counselor. Counselor timi fim chimtu tin kan leh top le a tling maw tin a tling lo. Counselor timi cu zeidah si ti si a ngaingai tak ti lo ahcun fim chimtu lawng kha si lo. Counselor i kan an rian taktak cu counselor i an tuahmi an rian cu zeidah si? Mizaw pakhat a um tikah an zohkhenhmi minung an um tikah cu midam lo pa i thinlung lei a dam lomi pa i a thilri chawn a si. A biachimmi kha ngaihpiak a si. Counselor i a rian cu khattelei i ummi pa i a thilrit vialte a lungretheihnak vialte a chim i rak ngaihpiak a si pakhat. A pahnihnak ah cu ti a ngaihpiaknak thawng cun a thilrit chawn a si. Cun a pathumnak ah cu thilrit chungin a luat khawhnak hnga ding caah bawmh i lamkawlpi i zohkhenh i luatnak ding caah zohkhenh le fimchim lamhruai le bawmh kha counselor a rian cu si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih cu a ti wonderful counselor a si tiah a ti. Nihin ni cara ni ni Bawi Jesuh Khrih a ri hi na thilrit hi ngaihpiak ding hrimhrim ah Bawipa ra ve. A ngaingai te ti lo ahcun minung thilrit kan ngei dih. Taksa in kan thilri rit, lungthin kan thilrit, thlarau in kan thilrit. Mathai chungah kan cawnpiak, retheimi le thilri pinah ka sinah ra tu dinhnak kan pek hna lai kan ti. Minung cu a thilrit mi vialte hna nan thilrit phur hi a har tuk. Keimah zong ka thil a ri caan caan tam tuk um. Ka thil a ri tikah ka thilrit hi keimah te phur hi kai har tuk. Cucaah ka thilrit hi ka va bongh tawn. Kan nu sinah ka bongh. Silole ka fale te sinah ka bongh. Silole ka ṭuan hawi sinah ka bongh. A cheukhat le bak cu siang nan kai, siang na nan ca tam, thil dangdang nan ca tam le he chat le maw ti ai san lomi pawl zong he chat le maw tiah he va ṭhuat khi kan hmang tawn. Kai lo ta duhmi cu minung hi thilri phur hi kan huam ciam lo. A duh zong kan duh cio lo, a cel zong kan cel lo. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu na thilri phur piak ding ah a rak ra. Ni caan ah taksa in retheimi hna nan um maw? Lungthin ram ah retheimi hna nan um maw? Thlarau ah retheimi nan um maw? Na thilri hi minung nih cun an in chawng kho theng men tak lai lo. Minung nih cun a ngaih zong an in ngaihpiak theng kho tak men lai lo. Sihmanhsehlaw kan theih dingmi cu kan Pathian nih cun kan ngaihpiak bak hna lai ti. Nan retheihnak hi kan ngaihpiak hna lai. Nan thilri ka rapu kan chawn bak hna lai ti hi Pathian bia nih kan cawnpiakmi si. A bik in sual retheimi lengmang cu sual ah re a theimi vialte hna luatnak kan petu kan Bawipa Jesuh Khrih si. Na sual kong ah na lungre thei maw? Na thil thil ṭhalo na tuahmi kong ah na lungre thei maw? Na thilrit chawngtu ding kan Bawipa Jesuh Khrih ra. Lungthin ram ah na lungre thei maw? Na lungre theihnak vialte Bawipa sin ah rak ratpi. Amah nih an ngaih piak lai i amah nih lam an hruai le an bawmh lai ti kha Hika ah Isaiah a ngan pakua nih a kan cawnpiakmi si. A donghnak bik ah chim ka duh. Bawi Jesuh Khrih cu luatnak a kan petu a si. U le nau hna, hell chung in luatnak a kan pek lawng si lo. Nihin ni caan ah Satan le a party rianṭuannak, khuachi rianṭuannak, muihnak rianṭuannak vialte chung luatnak a kan petu zong si. Nihin ni caan ah khuachi ṭemṭuanmi tampi kan um lai. Sual ṭemṭuanmi tampi kan um lai. Ka piangthar ai ti ko nain Pathian dawtnak ṭha tein a ting cang ko nain tisa nih a chuahpimi tonghthamnak tete ti bantuk Satan rianṭuannak khuachi rianṭuannak ti bantuk a phunphun in ningcang lo i umnak vialte chung zong in luatnak an pe khotu hi Pathian Jesuh Khrih ṭhiamṭhiam a si. Mizawmi hna, mifakmi vialte hna zong luatnak kan pe khotu kan Pathian a si. Cu ve bantuk ni ni caan ah zu nih a suai cangmi hna, drug nih a suai cangmi hna, vawleicung nomnak nih a suai cangmi vialte hna zong hi mah phiat i phiat a har tuk sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih nih cun luatnak an pek kho ti hi chim ta ka duhmi si. Minung lei kap i ziaza kan nei cio, kan ziaza kan duh lo tukmi, kan huat tukmi vialte zong hi Fapa Jesuh Khrih nih luatnak kan pek khawh ti chim ka duh. Cucaah nihin i a chuakmi kan Bawipa Jesuh Khrih hi na thlarau na sualnak luattertu dingah a si. Na taksa luattertu ding a si. Na thinlung luattertu ding a si. Zungzal nunnak na hmuh khawh nakhnga ding caah a rami kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Amah cu kan uktu bawi hong si hram seh. Na thinlung uk seh, na nunnak in uk seh, na hmur na ka na zeizong vialte in uk seh law cu luatnak tlamtling cu kan hmuh ko lai ti hi hika Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Cu i a tak i kan nun khawhnak ah Thiang Thlarau tu bawmh hna hal hna sih law Pathian Thiang Thlarau he cun zeizong vialte kan tuah khawh ko lai. Paul nih a chim bantukin Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawng cun zeizong vialte ka tuah khawh ko a ti. Thiang Thlarau sawm ko hna sih, Bawipa nih a kan bawmh lai, teinak kan hmu ko lai ti kha sawm kan duhmi hna si. Ṭhami um si le Bawipa thar thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.